Nos tin hunto cu nos den studio tambe Jurette Maduro Cruz. Nos tin cu bisa e nomber completo pa su casá no rabia. Bo mesa. Así, si nos bisa ele bosa Maduro of Cruz so, nos no hay problema. Dus mihor nos bisa e nomber completo. Ai, ai, Pero ai. Plegendo tambe hunto cu nos den studio y um, nos ta papiando tambe di, di tur cos diki. Nos ta papia awe, awe den programa tambe over di haci di, actividad físico, cu ta importante. Tambe come saludabel. Mantené un peso saludabel pa bo edat i altura ta hopi importante. No huma. Evitá stress, no huma manera Esmeralda, Esmeralda menshoná kaba. Korekto. Kontrolá i mantené bo suku, kolesterol i preshon bon kontrolá. Bo tin kontrolá Ja. esaki hopi bon. I konosé i rekonosé e síntomanan di atake di ataka di kurason. Nos tin kinan tambe bo tin bo a bin ku muestra pa mustra nos algu. Kiko esaki ta? E ta mustra mane sopi bo ta bai kushiná bo sa e e e weso. Sopi. Ora bo ta kushiná un sopi bo ta haya merg ben. Ami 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 ta wak un pintura di kurason ina. Sí, pero mi ta wak ku e ta mustra asina. Esme, please. Bone marrow. Don't be blunt. Ah, don't worry. Sí, loke mi a bin kuné kinan ta eigenlijk un muestra di bo adernan. Anto e ta mustra bo na promé lugá kon bo ader ta supos di ta. Bo ta wak ta un buraco ta full clean, dus esei ta laga e e e sanger pasa sin ningun problema. Pero cu transcurso di añas bo ta wak e ta cuminsa build up un Plak. un plak, un Ja. un laag di di vet akidanan. Anto esei cu transcurso di aña e ta keda bira mas hopi te pa na momento cu ka cu bo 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 ader ta cera full. Cera full. Y na momento cu e cera full ei ta momento cu bo ta haya un atake di corazon. Sí. Kon por evitá esei? Ok Alex, ami, sorry, mi por ta blond pero mi por contesta esei. Paso tin hopi tipo di cuminda cu bo no tin cu come, hopi hopi vet, hopi otro cos, pero tin cuminda tambe cu ta yuda bo pa clean e e plek. Mi tin rason? Tin tin dieetnan special pa esei pa pa echt biba un tiki mas gezond. Manera cu melon, dus melonnan e e honey dew melon, E e ta yuda kon bisa ku antioxidantnan, e ta anti-inflammatory, dus e pa e infectienan. Komkommer ta yuda, siboyo, garlic, e ta tremendo pa bo corazon. Grapefruit, e ta slows e plaque build up. So si bo ta come un un grapefruit pa dia, e ta slack, dus e ta haci'e mas mas slow. Salmou, tomate. Grapes, Pakiko no kuminsá un un bo sa hasi un bes pa pa siman un dia gezond. Just pa build up. Mi ta kere mas ku un siman. Sí, pero mi ke men at least un dia pa siman kome esei. Of kome tur dia un par di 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 e lista ei pa mantené tòg. Pasobra tin hende ku tòg kon ta kome ongezond eten, pero e siguiente meal kome un tiki mas gezond. E pensé mi no, e ta, e ta, e ta bo lifestyle, no? E ta bo Correcto. lifestyle bo tin ku cambia. Ta mes ku bo tin un bida nor, bo bida, bo bida normal mester ta saludabel. Si bo hasi bo ehercicionan, si bo come bo, manera ku bo a menciona ahí, tur ta fruta ku berdura. Fruta ku berdura ku Dus si bo piská. ta come fruta ku Correcto. berdura tur dia, bo ta hasi bo ehercicio i bo ta, loke mi a bisa, bo no ta huma, bo ta controla bo presion, bo suku, bo colesterol, bo tur cos bou control, bo ta evita ku bo ta haya un atake di corazon. Ja, correcto. Esun ku kier biba saludabel. Unda nan por haña informashon òf unda nan por nan por buska informashon di esaki? Wèl, nan por pasa na Departamento di Salud Públiko. Nos tin diferente foyeto einanan ku informashon ku nan por pasa buska. Ok. I lo bai tin e siman di konsientisá hende over di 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 pa loke ta trata Dia Mundial di Kurason. Ki aktividatnan boso lo bai tin pa e dianan aki? Wel, e siman completo aki, internamente Departamento di Salud Publico ta bezig cu chekeo medico di su empleadonan. Nos ta bay check test di, nos bay haci test di si sucu, nos ta haci test di colesterol, di trigliceride, di presion, nos ta pisa, nos ta midi nos empleadonan pa nos sa, nos sa con nan, nos duna informacion over di esaki. Esey ta pa concientisa nan. Dor ku hopi nos tin nos ta pensa hopi bia bo ta ocho ora na trabou, bo ta mas na trabou ku bo ta na Ku bo ta na kas. kas, korekto. Anto pa e motibu ei nos ta nos ta konsientisá nan na trabou. Anto tambe nos tin un kaminata organisá huntu ku IDEFRE dia 29 di sèptèmber. Esei ta saliendo si mi no ta erá ta sinku ora i mei. Nos ta bai kana sinku kilometer, esei nos ta invitá e pueblo di Aruba bin tambe pa bin kana ku nos. Anto na henter e siman tambe na diferente programa di television lo bo por wak Diferente profesionalnan ta papia over di kurason, nos tin pashèntnan tambe ku ta papia over di nan eksperensia. Tambe na radio, diferente programa di radio i den korant lo bo wak un artíkulo tur dia riba un di e faktornan di riesgonan aki. Hopi bon. Durante e walkathon bos no ta bai tin un hende ku ta midi bloeddruk? Esei mi a wak na un di e walkathon, e lo ta hopi bon. Mi no. E ora ki kuminsá e ta gewoon e kaminada so. Ja, oké. Mi kier a felicita boso tambe pa un tremendo iniciativa tambe pa asina por yuda tambe y concientisa hende tambe over di e Dia Mundial di Curason y manera mi menciona caba un di cada tres ta fallece y esey ta ta e ta hopi e ta mucho hopi mi ta kier nos tin controla esaki tambe y mi ta kier cu tur informacionnan aki tambe nos ta yuda concientisa hendenan tambe pa nan biba mas saludabel. Sigur cu si, Alex. Y nos kier concientisa e pueblo y tambe nos kier pidi nan aporte. Pa vanuit dus di nan kas nan yuda kombatí e faktornan aki ku ta pone riesgo na nan kurason no. So nan so por hasi el. Korekto. Bia mas masha danki Juret Maduro Cruz tambe hunto ku nos, verpleegkundige ku a bin studio di Cool FM tambe pa asina por splika nos un tiki den Papia Bai Off y a traves di Telearuba. Danki bia mas, Directie Volksgezondheid. Si bo mester bo kier mas informacion, bo bai online, bo busca mas informacion sigur riba nan website. Bia mas, danki pa ta hunto cu nos tambe awe den programa aki. Danki Alex.